Shemai, think about your dachin and safkin yach. Joking vark, ami, and the video hoon. Heth you, at mind e parhai, or the orth ar video o lav, and the tablaget or app, wevan, zithangalu game story app. Os ydy'n edrych ar y rhestrau o bethau i'w wneud ar y brig yr ffael PHP, sydd yn yr adran wedi ei all sylwebwyd allan o'r swyddogaeth o'r ffael index.php yma. Yn gyntaf, mae angen I greu tri dudalen ar gyfer y tri cham. Yn gyntaf, I dewis geriau anwybyddus. Yn ail, I amgyfarwyddu gyda'r geriau newydd ar gyfer yr defnyddiwr ar y wefan hon, ac yn drydydd, ar gyfer y defnyddiwr I ffurfio y bradegau ar gyfer yr geriau newydd. Felly, os ydym yn edrych ar yr dudalen ar y poriwr, ac hefyd yn yr cod cyfartaliadig ar y llinell 38, ydym eisoes ar yr dudalen ar gyfer y cam gyntaf, sef yr dudalen amwell. Ac wedyn, mae'n angen I ni I arddangos rhestrau o eriau fel y gallw y defnyddio ar y wefan diwys y rhai sydd yn anwybyddus iddynt nhw ac wedyn I ffurfio brawdegau allan ohonynt nhw. Rydyn ni'n gwybod mae eisoes gyda ni yr adnodd data gyda'r yr gerfa yn o fe yn yr ffael ega.data.php achos ar y llinell 33 rydyn ni'n gallu adlesio yr unfed gres ar ddeg o'r dillad hwn ar yr dudalen sydd yn cynnwys y data ar gyfer yr ymadrodd a oes. Felly, I ganiatau y defnyddiwr I dewis y geriau sydd yn anwybodus iddynt nhw y gallem ni allbynnu, er enghraifft, y gyntaf 50 gres yn y data hwn yn yr fformat o botymau ar gyfer y defnyddiwr I glicio arnynt fel y rhai sydd yn wybodus iddynt. Ac wedyn, yn y dudalen neu cam nesaf, fe allai y defnyddiwr yn ymgyfarwyddo eu hunain gyda rhai sydd yn anwybodus iddynt. Ar gyfer hyn, beth sydd dwi'n yn afferol yn wneud cyn datblygu unrhyw swyddogaeth yw I osod ar y man yn yr cod yn y ffyrdd o ffug cod. Beth dwi'n eisiau y swyddogaeth I wneud fel hyn, sef I allbynnu y gyntaf 50 res yn yr ffyrdd o fotymau ar gyfer y defnyddwyr I dewis y rhai anwybodus iddynt. Ac wedyn, yn yr al cam, rydych chi'n gallu mynosod yn y man union yn y cod, y syweb, fel hyn, allbynnu y rhestrau o eriau anwybodus i'r defnyddwyr, na'r fe allwn ni'n dechrau I godio y gyntaf swyddogaeth, sef I allbynnu y gyntaf 15 res. Ar gyfer hyn yn gyntaf, mae'n angen I dolenni trwy'r adnodd data, sef yr dillad amrywolyn, doler eg a data. A thrwy hyn, yn allbynnu bob un res yn y ffyrdd o botymau ar y dudalen, fel hyn. Yn y cod hyn, mae'n dweud yn yr amrywolyn ar gyfer yr res cyntaf, mae'n angen I wneud hyn, ddim, ac wedyn ar gyfer y res olaf, mae'n angen I wneud yr amrywolyn 49, ac wedyn os ydy'r amrywolyn ar gyfer y res olaf yn fwy nag neu yn cyfartalu i'r nifer o'r res yn yr adnodd data, sef eg a data, wedyn I wneud yr amrywolyn ar gyfer y res olaf yn cyfartalu i'r nifer o'r res yn yr adnodd data namyn 1, mae'r hyn oherwydd yn y safon o'r codio anieithoedd fel er enghraifft ec ac ati, mae'r cyntaf res
yn y dilliad yn cael ei rhifo a'n dachrau gyda'r yr gwerth. Di ddim yn y trach nag un. Felly, ar gyfer yr 50fed chres yn yr dilliad, mae'r hyn yn rhifo fel 49. Ac wedyn, yn yr dolenniad hwn, mae angen I dolenni oeddi wrth y chres cyntaf i'r chres olaf, ac wedyn ar gyfer pob un chres I allbynnu, y chres y hun oeddi wrth yr adnod data ec a data. Wedyn, os ydy'n mynd i'r dudalen I dadebru y dudalen, mae gyda ni yr gwach sillaf. Dwi'n wedi anghofio I mynbynnu yr litheren I ar gyfer y chrifwr yn y dyleniad. Os ydyn ni nawr yn dadebru, a dyna ni, mae'n defnyddiol I atgoffa eu hunain er fod yr amrysymeg yn cael eu codio yn yr iaith PHP. Mae'r allbyniad oddi wrth y PHP yn yr fformat o'r iaith HTML. Felly, ydyn ni'n gallu codio yn yr iaith HTML hefyd imiwn yn y cod PHP. Felly, os ydyn ni'n eisiau I niferu pob un o'r chres I wirio y ffaith y fod 50 ohonynt ar y tudalen, ydyn ni'n yn gallu ychwanegu y tagiau HTML personasol ar gyfer hyn. Felly, cyn y dechreuad o'r dyleniad ar gyfer y edleisiadau ar y tudalen, ydyn ni'n gallu mewnosod yr tag HTML ar gyfer yr nifariad o'r pob un chres fel hyn. Ac hefyd, mae'n angen I mewnosod yr tag HTML ar gyfer y diwedd o'r tag hyn, fel hyn. Wedyn, os ydyn ni'n mynd yn ôl i'r porwyr ac yn dadebru y dudalen fel hyn, nawr mae'r rhif y chres yn arddangos tu flaen i'r chres ac mae'r 50 ohonynt. Wedyn, y cam nesaf yw I troi bob un o'r chres yma imiwn i'r botymau. Ar gyfer hyn, yn yr un fodd, wel, ydyn ni'n wedi defnyddio y targau HTML I arddangos yr chresau ar y tudalen. Ydyn ni'n gallu hefyd yn defnyddio yr iaith JavaScript, sydd wedi ei mewn sefydlwyd yn yr cod PHP. Ond, ar gyfer hyn, yn ytrach na defnyddio yr gorchymyn adlais I allbynnu yr cod HTML a JavaScript, oherwydd y cymlethder sydd wedi ei goblygu neu ymglymu, mae'r un fwy gyfleus I defnyddio rhyw fath o amrywolyn I adeiladu y llunyn yn yr amrywolyn, ac wedyn, ar y diwedd o'r trwyddadiaeth, I allbynnu yr cymwysiad yn yr amrywolyn fel cod ar gyfer yr HTML a JavaScript. Fel hyn, yn cyntaf yn mynd I creu yr amrywolyn sydd yn galw $lHTML. Wedyn, yn ytrach na defnyddio yr awyrthgar echo I adleisio yr allbyniad, ydyn ni'n gallu atodi y llunyn imiwn i'r amrywolyn LHTML fel hyn. Ac wedyn, ar y diwedd o'r prafholiad neu'r swp o'r prafholiadau, ydyn ni'n gallu allbynnu y cymwysiad o'r amrywolyn fel hyn trwy defnyddio yn unig yr un achlysur o'r adlais. Ac wedyn, pan ydyn ni'n yn dadebu yr tudalen, mae'r cynlyniad yr un peth. Dwi'n mynd I newid yr enw o'r amrywolyn HTML I LHTML STR I arwyddocau mae'r hyn yr amrywolyn sydd yn cynnwys yr llunyn ar gyfer y cod yr HTML a JavaScript, achos mae'r hyn yn fwy cynnwthwyol fel hyn.
Ac wedyn, os allwn ni mynd yn ôl i'r dalen ac yn datdebru, fel hyn, allwn ni wedi methu yr un ar y llinell 46. Unwaith eto, a dyna ni, yr un allbyniad. Nawr, fe allwn ni yn troi yr rhesau niferwyd i mewn i'r botymau, fel hyn. Yn gyntaf, dwi'n wedi newydd troi yr tagau ar gyfer yr rhestra didolwyd i mewn i'r tagau ar gyfer y rhaniadau, fel hyn. Nesaf, fe mynd i droi yr tag ar gyfer y rhes i mewn i'r tagau ar gyfer yr rhychwantu neu'r dyrn feddi, fel hyn. Fan yma, dwi'n wedi troi yr tag li ar gyfer rhestra i'r tag ar gyfer rhychwantu neu dyrn feddi, ac hefyd, i mewn anna fe, dwi'n wedi penodi yr gwerthau ar gyfer yr gosodiadau ar gyfer y lliw cefndir, sef i fod yn stwnch AAF sydd yn las gole, ac hefyd ar gyfer yr ffin fi'n angen, y ffin i fod un pixel yn trwch, yn ddardwys ac hefyd yn las, ac hefyd fi'n angen y ffin i crymu gyda'r yr ffin creddan o 10 pixel, ac wedyn rhwng bob un tag rhychwant neu dyrn fedd, fe'n angen un gwagle, ac wedyn yr arwednod ar gyfer yr gwagle sydd ddim yn torri, ac mae'r hyn yn cael ei cynrychioli gyda'r yr cod HTML ampersand NBSP gwahanod. Ac wedyn, os allwn ni mynd yn ôl ar dalen ac yn datdebu, mae'r hyn yn digwydd. Nawr, fy'n angen yn unig i arddangos yr gair Cymraeg, achos mae'r swyddogaeth yw ar gyfer y defnyddiwr i glicio ar y rhai sydd yn adnabyddus iddynt nhw, ac wedyn ar gyfer yr app i gasglu y rhai sydd yn ymwybodus iddynt nhw i alluogi nhw i ffurfio brawddegau ohonynt. I greu y swyddogaeth hon, mae angen i defnyddio JavaScript fel hyn. Yn gyntaf, fan yma, dwi'n wedi creu y digwyddiad pan mae'r tag rhychwantu yn cael ei clicio, wedyn i galw ar yr ffwythiant JavaScript achub i'r restr, ac wedyn i roddi i'r ffwythiant yr gwerth prydedig o'r rhifr, sef yr amiwolyn $i. Fan yma, dwi'n wedi creu y cod JavaScript ar gyfer yr adran JavaScript yn yr cod HTML, ac i mewn anna fe, dwi'n wedi creu yr ffwythiant achub i restra sydd yn derbyn fel parameter y rhif o'r rhes, cynnyswyd yn yr anwolyn p rhes, ac wedyn mae'r cod yn arddangos y gwerth yn p rhes trwy defnyddio yr ffwythiant JavaScript i effro fel hyn. Wedyn, os ydym mynd yn ôl ac yn datdebu y dudalen, ac os ydym yn clicio ar un o'r tagiau rhychwant, mae'r dudalen yn effro yr gwerth 8. Felly, os ydym mynd i'r enghraifft y pumed span rhychwant sydd yma, oherwydd mae'r rhifo yn dechrau gyda'r y rhif di ddim ar gyfer y cyntaf rhes, fe ddylai hyn yn fod yr gwerth 4, ac mae'r hyn yn gweithio
yn diwer. Ond nawr, yn y trych na arddangos y rhan clyfariad ac hefyd yr Saesnig, dwi'n eisiau yn unig I arddangos yr Gymraeg. Ar gyfer hyn, fy'n angen I hollti y rhes wrth wrth yr dilliad ec a data i'r tar rhanbarth fel hyn ac wedyn yn unig I arddangos y cyntaf rhanbarth fel hyn yma ac wedyn os ydyn ni'n yn dadbry y dudalen a dyna ni ond nawr mae'r tagiau rychwant yn edrych yn ychydig yn rhy dyrus a dirfing a dwysedig a thiw drwm felly fe'n angen I ehangu yn ychydig y lled ymylon neu'r minion o gwmpas yr tag fel hyn fan yma dwi'n wedi penodi yr min neu lled aml I fod yn 5 pixel ond ar y cyd a hynny mae'n hefyd angen I penodi y tewder o'r bombas fan yma dwi'n wedi penodi yr bombas I fod yn 3 pixel yn trwch wedyn os ydyn yn dadbry y dudalen mae'r hyn yn digwydd nawr mae'r atagiau rychwantu yn edrych yn gwell ond mae'n dal yn gorlapio sut wedyn I ysgoi y gor ystyniad fel hyn wel mae angen I defnyddio unwaith eto yr penodiad yn yr gosodiad o'r dill yn yr tag rychwantu fan yma dwi'n wedi defnyddio y gosodiad line cysylltnod height I penodi yr uchder o bob un llinell I fod yn 20 pixel ond mae'n dal yn gorchwantu gyda'i gilydd felly mae'n angen I cynnyddu yr gwerth yn y uchder I fod rhywbeth fel 28 fan yma wedyn ydych chi'n gallu creu rhyw fath o swyddogaeth lle mae'r pan mae'r defnyddiwr yn clicio ar y botwm mae'r botwm yn diflannu ar gyfer hyn mae angen I rhodi yr enidiadaeth o'r gorrych imiwn i'r pwythiant fel parimetr fel hyn fan yma dwi'n yn defnyddio y allwedd air this ac wedyn ar y datganiad o'r pwythiant achub I restra dwi'n yn derbyn yr enidiadaeth o'r gorrych yn yr amywolyn P-obj ac wedyn dwi'n yn gallu effro neu hysbysu yr huniaeth o'r gorrych yn yr neges effro ar gyfer hyn fy'n angen I rhoi huniaeth unrhyw I pob un o'r tag rychwant ac dwi'n yn gwneud hyn trwy defnyddio y penodiad ID yw yn gyfartalu i'r ac wedyn dwi'n yn rhoi yr enw sydd yn galw SP bottom ac wedyn yr rhif yn yr dolenniad neu dilliad o'r chres fan yma yn y dolar I wedyn os dwi'n yn adnewyddu y dudalen fel hyn ac wedyn yn clicio ar un o'r bottom fel hyn a dyna ni mae'r huniaeth o'r tag rychwant yn dangos ac hefyd gyda'r gyntaf un fel hyn wedyn wedi gwneud hyn ydyn ni'n gallu gwneud yr tag span neu rychwant sydd wedi ei clicio I diflannu fel hyn fan yma dwi'n wedi ychwanegu y llinell I penodi yr gythrych I diflannu trwy defnyddio y penodiad dill ac wedyn y penodiad arddangos yn y penodiad dill I penodi fe I fod yn ac wedyn y penodiad arddangos yn y penodiad dill I penodi fe I fod yn
di ddim. Felly, unwaith eto, os allwn ni mynd yn ôl i dudalen ac yn datdebri, ac wedyn, yn clicio ar un o'r bottom, fel hyn, a dyna ni, mae'r pob un o'r bottom yn diflannu. Wedyn, y cam nesaf yw i osod rhyw fath o bottom lle mae pan y defnyddio yn clicio arno fe, mae'r app yn casglu yr holl gwedill o'r eriau sydd yn dal yn arddangos ac i ysodi nhw i rhyw fath o rhestra ac wedyn i arwain y defnyddio'r tuag at y dudalen nesaf ac i arddangos y rhestra o'r geriau yn anadnabyddus ar y dudalen. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu y gorchwyl rhan fel dodiad ar yr rhestra o bethau i wneud fel hyn. Fel hyn, creu botwm i gasglu geriau gweddillwyd ar gyfer rhestra o eriau yn adnabyddus ac i'w arddangos nhw ar yr al dudalen. A dyna ni i gyd ar gyfer naw, yn ether i gefnu i fyny y newidiadau heddiw, sydd yn fron wedi ei anghofiad. A dyma'r aplicell ar gyfer yr prosiect. Dwi'n yn defnyddio yr botwm rheol gyda'r botwm A i dewis pwp dim yn aplicell ac wedyn y botwm ec gyda'r botwm rheol i alysgrifio pwp dim, ac wedyn dwi'n ampwyso ar y botwm am again gyda'r botwm D i mewn i'r llwper o'r clicell ar gyfer yr cefnu i fyny, sef ar yr gyrwyr D ar yr ffon cof allanol fel hyn, ac nawr dwi'n ampwyso ar y botwm rheol gyda'r botwm V i bastio mewn yn y fe fel hyn. Ac dwi'n yn dweud ydy fe angen i o'r ysgrifennu dros bwp dim fel hyn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.